Ethic Boss Films presents Old But No Cold. New release Jamaican movie 2025. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Da da dee, da da da. My husband? Honey, where you going? Didn't I tell you that I was going to the doctor today? No, honey, you never tell me that you're going anywhere. Yes, I told you that I am going to the doctor today. It's my doctor appointment. Oh, honey, you know, a whole heap a thing in my brain. You know, I don't remember certain things. So That's okay, honey. I'm going to ready and Ready to go where? You say you're going to the doctor and I'm going to follow you, honey. Not today, honey, because I prefer to go alone. All right, I don't think it's anything much. Maybe they're just going to test my pressure and just that's it. Yeah, I don't need any company today. All right? Honey, but mi follow you go everywhere, honey. I understand, baby, but today you don't look so chirpy, so Honey, I'm feeling good, honey. Just let me just go change off. No, no, no. Relax yourself, man. Relax yourself. Honey, I don't want you to come with me today. I just want you to take it easy, all right? I'm going to take a taxi and come back in a flash. Don't worry yourself. You hear me? Honey, but this just looks strange. Everywhere you go is me and you together. Now you alone want to go out, honey. And it's to the doctor. What if you take down sick or anything? Me take down sick? That will never happen. And I don't want you to stress yourself about anything. Anyway, when the helper come this morning, tell her to make your breakfast, 'cause I didn't get a chance to make it, all right? So what kind of rush you coulda inna so, honey, that you The reason why I wake up so early and try to be in rush because the taxi man seh him haffi carry the school pickney dem. So that's the reason why mi in a rush this morning, and because I didn't want you to come, I try to just hurry up every little thing and I'm heading out now. The taxi man may be waiting on me down the road, all right? So tell her that she must make your breakfast and I want her to wash the clothes dem because, and tell her that I don't like how she wash the clothes dem, you know. It smell a soap when mi pressing them to go to church. You don't smell it? She not rinsing the clothes dem properly, you know. If she cannot manage the work, she leave it for somebody who can manage it. You hear me? Honey, this nuh look right and this nuh feel right at all. What don't feel right? Fi you a go to the clinic, honey, and you're not making me following you? No, honey, this is not like you, none at all. I know you like me and back. How much in years we deh together and you just a change now? I'm not changing. No, honey. What you say, you know me like your handbag? Then if it's your handbag, you know me like, you don't know it. I thought you know me like your heart. No, honey. This is strange this morning. It is strange, of course, but anyway, I'll let you go and do what you want to do because the Lord eyes on the sparrow. Why you come up with that? Of course the Lord eyes is on the sparrow. Don't you think that I know that? No, honey, but everywhere you go, you want mi back a you this morning, and now this morning you diverting? No, darling, I'm not diverting. What I said is because, oh, the reason why I don't want you to come with me. If the helper is coming today, somebody have to be in the house with her. So that's the reason why, baby. All right? Okay. Remember, today she's coming, you know, because I know every day she come to work. So, okay, honey. Because she's here today, I want you to just show her the things dem that she's supposed to do. And I don't like how she dust the house, you know. Okay, honey. No problem. Safe journey and remember to pray also. Why you talking to me like that, baby? I'm just saying that I'm go. You ignoring me? Jeremiah. As I said, honey, have a great day. Right? Have a great day. Yes, but I'm talking to you. I'm telling you what to let the helper do in the house and you're reading. Anything the helper want to do when she come, she free to do. Because we coulda tell her seh, "No come and come tomorrow." I don't know why you insisting mi not to follow back a you this morning. So why you insist we quarrel about it? If I said I wanted to rest today, what is wrong with that? Don't upset me, you know. Miss Universe Jamaica. You're reading about Miss Jamaica, and I'm talking to you. Surprise. You know what? You see, because I want to go with the grace of God cover me today, I am not going to let you draw me out. You hear me? All right, later, honey, 'cause I realize that you're not paying me any mind. Give me a little chups. Mi baby. Honey, as I said before, have a great day, right? Give me a little chups, let mi gwaan, man. Mi soon come back. Give me a little chups, oh, baby. Honey, honey, you know you're my little pumpkin, right? Just give your wife. I love you, all right? I'll call you when I reach to the clinic and get through. You hear, baby? Nuh bother get upset, all right? And watch the helper keenly that when she leaving, she don't take anything in case if I come and she's gone. All right? Okay, honey, have a great day. You too, my dear. This just looks strange and fishy to mi. Everywhere mi and her go, and out of the blues this morning, she tell mi that she alone going to go this morning, and tell mi that she tell mi seh she going out. My brain nuh so bad that mi couldn't remember that. But everything is okay. Why mi not even feel like mi waan go a work today? A wah mek Monday morning always feel so? Just feel lazy. Drink di little tea, yeah, man, and come go along a di people dem work. Errol! Errol! Look like he nuh get up yet. Errol! Yes, honey. Yuh nah get up? Get up long time, honey. A gweh mi deh gweh, yuh know, but mi mek little tea and mi seh yuh coulda drink it before it cold. Clothes mi did a put on, honey. Clothes yuh did a put on fi go weh? A weh yuh deh go look like a sweet bwoy? A weh yuh deh go look so? Mi auntie just call mi and tell mi seh mi grandmother inna hospital, so mi a go down deh go look fi her. Oh, so mek yuh never tell mi? Just get di call a while ago. Oh. Favour sweet bwoy, though di colour dem look good. So, how yuh nuh gone yet? Mi nuh feel like mi waan go today, bredda. Mi nuh know, pon Monday morning, mi feel like mi nuh waan go a no work, yuh know. Truth, Monday morning always lazy. And then, too much work did deh pon Monday morning. Sometimes di woman put down di plate dem from Sunday till. Weh yuh see people a put down plate overnight and nuh wash dem? Today know dem a pay yuh fi do it, that's why. Yuh want mi talk to her fi yuh? Yuh talk to her. When yuh ever see man talk to boss fi dem woman? Mi just a seh. Because yuh want mi lose mi work? No, honey, yuh wouldn't lose di work. I woulda put in a good word. So yuh know her good good? Nuh really know her, but true yuh seh yuh have whole heap a work fi do. No, because mi nuh want when yuh go seh it to her, then mi cyaan go back a work. And no matter how yuh work hard, yuh know seh mi need di little change, because yuh see seh nothing nah gwaan fi yuh. 'Cause it look like yuh nuh intend fi go get work. A what kind a tea this? Soursop leaf tea. Want that. Oh, yuh mean seh yuh nuh want it? A nuh it yuh drink every morning? Mi get tired a that right now. So wah yuh a drink today? Probably when mi go pon di road, mi buy a coffee tea. Mi cyaan drink that. Buy coffee deh weh yuh get money from, and yuh nuh have no money, and yuh tell mi every minute seh, bwoy, yuh want money fi yuh do things, and yuh nuh know weh yuh. Only because true Delroy did tell mi seh fi come give him a link, 'cause Delroy! Yeah man, him did want mi help him finish up di cupboard, so mi know mi did a get a likkle money, so mi did a just tek something out a it and buy a tea. Okay, so tell mi something, yuh nuh tell mi seh yuh nah go back a work wid Delroy, 'cause all Delroy do a rob yuh up and talk to yuh like yuh a bwoy. But wi need di likkle money, honey, and like how mi a go up a mi grandmother, mi did a just stop deh so. And then afterwards, mi just go help him finish up di cupboard. Yuh know seh mi nuh think mi a come in early tonight. Wah yuh mean by yuh nuh think yuh deh come in early? Nuh bother wid dat, yuh know. Nuh bother wid dat. And mek mi tell yuh something. Di two a wi did agree seh yuh nah go back wid Delroy, because Delroy nuh stop use yuh and tek him money and then him talk bout seh him nuh get pay for it and put inna fi him pocket. But when mi a seh, honey, mi need di money same way. So wah yuh want mi fi do? Why yuh nuh go get one permanent work, go send in application dat, wah go send in application dat? Honey, yuh a work, so mi nuh need fi get no work yet then. Since yuh want fi hear dat. If yuh think seh di two likkle change weh mi deh get don't mind di two a wi, yuh mek a sad mistake. All yuh waan do every day a get up and dress up like a seh yuh a sweet bwoy. Mi nuh waan a sweet bwoy fi deh wid, yuh know. Oh. Everything soon alright. Mi soon start bring in money come again. Nuh worry yuhself. Everything soon good. That's why mi love yuh, yuh know. Cause somebody plan fi gi yuh one work. Yeah, mi a get a work. Oh, dat sound good. When yuh go up deh, tell yuh grandmother seh hi fi mi. I hope she feel better. I wonder, a sugar lick her down. Mi nuh know why nuh, honey, but when mi go up deh, mi will find out what is wrong. Oh God. And she's such a nice likkle lady. I hope dem nuh bother kill her off up deh. Oh, for dem a young people nuh tek time out fi tek care a people. Dem just deh rush and nuh gi dem proper medication. Feel it. Yuh feel it? Wah yuh feel it for? Grandmother, man. Oh. So, I mi nuh think a nothing serious, because dem a tell yuh seh it serious, yuh fi run come now. Yuh love fi yuh grandmother, bredda, dat as dem call yuh, yuh run gone. A weh yuh a go already? Mi waan reach up deh before visiting hours over, honey. Oh. Mi just a go run gone. Den mi stop a Delran. Memba mi tell yuh nuh bother come yah late, yuh know. But yuh nah come in early neither. But yuh nuh know what time mi deh come in today. Well, so yuh cyaan seh dat. Mi nuh need fi call yuh. Yuh nah walk come a yuh yard, come siddung and cook before mi come from work. Simple as that. Mi nuh listen this morning. Oh, yuh mean seh yuh nuh inna this wid mi this morning? Well, later. A so yuh waan get up every day and dress up and go pon road like yuh nuh have no responsibility. Mi nuh know why yuh nuh go send in application a hotel and go find work do. Yuh get up every day, deh dress up like a sweet bwoy, deh walk up and down. Mek mi case and come go up a dat deh woman deh yard, cause dat woman deh, every minute yuh go up deh, she have sitten else fi seh yuh fi do. Work pon top a work. Mi tired a it sometime too, yuh know, but a just true mi waan di likkle change, yuh know, cause it help wi out a lot. Mek mi gwaan, cause mi nuh waan her fi fire mi. Oh, Lord have mercy. Errol haffi go chop weh this place, yuh know. Oh, Lord. The bag is not even. Oh, it's Errol. Hello? Yes, honey. Mi reach at the abandoned building, man. Same place. Listen. Yeah, mi a go wait pon yuh inside. Listen to mi. Yuh haffi go chop out the place, yuh know, because ticks and ants and everything deh catch mi, man. And the bush grow down in the way, man. Yuh have to come and chop out the place if yuh want mi to meet yuh in the bush, yuh know. A lot of thing walk it. I didn't have any problem, man. It's just that the ticks dem and the ants and the thing all, everything crawling on me and that make me feel very uncomfortable, man. Oh, Jesus. Honey, but, honey, you know, remember that we cannot go any hotel, you know, honey, 'cause your husband will find out that we up there. So that's why we have to just go and kick it there till things better. I understand, Errol, but you need to understand I'm not a young woman, you know. I'm an old woman and I can't take these insects crawling on my skin. They feel so cranny. Oh. Anyway, hurry up, man, because you're a man, you know. You should be there before me, you know. You let me reach before you, Errol. Honey, but I've been having a hard time at home. I can't just leave out like that, you know, because my wife pick up every little thing, you know. Well, if you know that you cannot manage to be with me, then nuh bother with it. Since as everything gwaan be a problem then. No, honey, no, honey, it nah go be a problem. Right? It nah go be a problem, man. I'm coming, man. Just be patient, no, man. I don't like, I'm tired of walking through the bush and the thing dem catching me, and you must know that the bush grow up, so you should come and cut it down. Not even that you can do for your woman. Okay, honey, just go inside. I'm coming. All right, my man. Imagine you know that I have to walk through the bush and something, man. You can't come out and come chop it, man. One day yuh just come and chop it out because yuh know I'm coming to see you. What is so hard in that? Mi nearly drop and broke up deh so. Look what I have to go through, though, God. Sake a mi love di bwoy, yuh know. Lord help mi. Nah hear nothing good again, yuh know. Whether pon di news or inna di newspaper. Everywhere yuh turn on di page is violence. Mighty God of Daniel. Hello? Hello? Petra? Yes, sir? Yuh can come inside. Okay. Yuh look like yuh running a little bit late, man. Yes, sir. Mi did have little problem a mi yard, so never get fi come early, sir. Okay, I understand. Yuh can just rest right here, yuh know, Petra. Me, sir? Yes, man. Mi wife gone to di doctor, so yuh can just rest right here. Okay, sir. And another thing, I think yuh gonna stop carrying bag here, yuh know, because mi wife have a problem with yuh carrying bag because she don't want yuh to tek anything out di house and go away with it. So Mi not taking out anything out a di house, sir. Mi carry mi bag with mi personal belongings. I know, Petra, but to make peace reign in this house, it's best if yuh don't carry that bag come here. Right? Okay, sir. Well, this morning she seh she want yuh to clean di house. Right? Make breakfast fi mi because she rush out. I don't know what kinda rush she in. She rush out and nuh make no breakfast fi mi. And she want yuh to wash di plate dem dat in di sink and just do yuh regular routine to mi. I can't bother with when she talk, yuh know. Do what yuh see in di house to do, Petra. Mi nah go over yuh back like a slave master with any whip. Anything yuh see in di house to do, yuh just do it. Sir, mi can seh sitten to yuh, sir? Yuh free. Mi nuh think yuh wife like mi, yuh know. Why yuh seh dat now, Petra? Di way how she look pon mi, sir, and deal wid mi, sir, mi nuh comfortable, sir. So what yuh want? Yuh want to quit di work? Mi nuh know, sir, because mi really grateful fi di work, sir, but di way how she look pon mi and talk to mi, it mek mi feel like she nuh want mi come yah, sir. Well, Petra, I don't know what to say, but that is how my wife really stay, yuh know. Everything bother her and she want everything to spick and span. Yuh understand? Sir, so everything she find fault wid, if mi do di same thing good, and she mek mi do it back over and seh it nuh do good, and still when mi do it back over, she still nuh like it. Mi confused, 'cause mi always try fi do mi best. Well, Petra, from yuh know yuh do yuh best, that's good enough, right? When yuh know yuh do yuh best, that is good enough. But don't pay her any mind. From yuh want di work, well, yuh just haffi do what yuh have to do. If yuh see dat it do good and she tell yuh nuh do it back over, tell her seh it already do good, and yuh call mi and let mi come down there and see what yuh do, right? Okay, sir. And I have another thing what I want yuh to do for mi. I see my wife moving suspicious, and she not going to talk certain things around mi, yuh know, but she will talk certain things around yuh. So if yuh hear she mention anything out of the ordinary weh nuh sound too good to yuh ears, yuh come to mi with it, and I will give yuh a little money and yuh pay, right? That is our little secret. Yes, sir. Yuh know seh di other day, mi inna di kitchen deh wash up di plate and she come in deh pon her phone. And mi hear she a tell somebody seh she gwaan carry money come gi dem and how she love dem. But mi did think seh a unu pickney, so mi never did a pay no mind. But mi realize seh every minute she call di somebody, and she wi deh boss up di somebody too, yuh know. Well, Petra, all yuh do, yuh listen good now. See, like how mi give yuh dat directive to do, yuh listen and just report back to mi. Alright, and yuh gwaan pay mi extra money for it, sir? I'll give yuh a little extra on yuh pay. Thank you, sir. So yuh want breakfast or mi, wah yuh seh mi fi do? Wah yuh want fi breakfast? Yuh want di porridge? Anything at all, Petra, 'cause yuh know mi nuh fussy, no, nothing nuh bother mi. Anything at all. Okay, sir. Okay, Petra. Oh, Lord, have mercy. Help me. I cannot manage this thing for too long, you know. This is just not my style at all. Errol have to do something about this. I can't continue as a rich woman coming in these old abandoned building fi all kind of guru guru ketch mi kin, you know. And I tell him that he should come before mi so him can help mi up here, because this thing is very frail and him know that. It's up here. Oh, God. Oh. I don't know how long I'm going to take this for, you know. Him have to go outta port or something. Him seh him fraid of what di people dem might seh or whatever if dem catch wi. But mi, I can't deal with this for too long. But come to think of it, it mek mi feel like mi young and thiefing something. Maybe that is what he's trying to do. Try to let me feel young. I have to see if anybody is in here, you know. I don't want anybody to know that this is our spot. Oh, Lord. Finally, I reach. Oh, no, sir, this seems so hard for me to do. Oh, Jesus. Errol, I don't know why Errol, him still have di likkle butu behavior, you know. If I said to him, "Let us rent a hotel because this cannot work," he's going to tell me that he don't want to leave because a woman, he find every fault. I don't know what is wrong with him. He just stuck up inna him likkle butu way. It coming like when yuh tek hog and put dem inna good place. Di hog dem dig it out, same like a wah dem do wid dem sty. Oh, Lord. Him try mi case and come. It's a big red back here. Oh, dear. Anyway, I'm not giving myself any trouble. You see, I don't know if this is what everybody that give bun go through for their man. Ah, and when him come, him go and mek mi feel good, so all mi do behave myself. But fi real, this is just not my style. But I'm going to work with it and hear what him seh. Borbor catch mi. Honey? Errol? How yuh come up pon dis ting yah, man? Yuh couldn't wait and mek mi come tek yuh up, honey? If mi fi wait, yuh nuh tell mi to go in di building till yuh come, man. Never know seh a so dat get old too long wi nuh come here. Oh, Lord have mercy. So how are you? I am good. Which part yuh seh ticks a bite yuh? Oh, yuh mean which part mi seh ticks a bite mi? All over. Anywhere yuh look pon mi, yuh find ticks. Yuh look good and see if yuh nuh see a ticks there. But mi nuh see no ticks. Yuh not looking properly. Yuh can't just come and tell yuh don't. Let me take off my shoes, baby. Oh, no, yuh don't see. Ticks, honey. Look properly, man. Yuh sure? Mi see di other foot. Oh, I feel dem walking all over mi, man, and I kill some too. Mi leg dem pretty, right? Yes, honey. And smooth. So, how things? Everything all right now that I see you. I have something for you, you know. What's that? I just put the sweetie in my mouth. I said I want my man to take it out like bird. Boy, Errol, to be honest with you, I don't like the bush business because the ticks dem, they catch me and it really make me feel uncomfortable. Yuh nuh want us to go at a hotel? We can go to Portland, anywhere. I can charter a driver, yuh know. Okay, honey, a better we do dat because it look like di bush ting nah go work wid yuh. Yuh sure? And yuh always, right? And yuh always complaining dat yuh woman seh yuh cyaan go nowhere, so yuh a go go so far from now. We find somewhere because dis morning mi haffi tell her seh mi grandmother sick, yuh know, so mi cyaan lef out, yuh know. Den she believe yuh? So she nuh haffi believe mi. So how yuh get fi leave out? Come on. I am Madam Josiah. I don't say anything. I don't say anything, but I just tell him that I'm going to the doctor to get my checkup. So that's the reason why I'm out here. He wanted to come, but I said to him, "You cannot come because I already ready." Him seh him going to rush and get ready. I said, "No." And I said, "Moreover, the helper is coming and you have to show her the things to do." So, so how she a gwaan? She can gwaan, but she not washing di clothes dem properly, yuh know. When mi press di clothes dem, di clothes dem tink a soap. But she wash my clothes dem good, honey. No, mi nuh think so. Don't tell mi dat, man. So what? Mi spite, she spiting mi? But is spite she spiting mi? But she nuh know bout yuh, honey, so she cyaan spite yuh. Well, I find that fault with her. And I realize that she's grumbling when she washing the dishes. What is wrong with that if she want to wash this, if I leave the dishes for her to wash? Honey, honey, yuh a overdo dis ting yah. Mi nuh see nothing pon yuh foot. So yuh nuh haffi a look down pon yuh foot. So, honey, yuh a overdo dis ting now, man. You don't understand that I feel something crawling on me. So what you doing? Getting upset at me because I say I feel something crawling? It a broke mi vibes, honey, because Broke which vibes? Mi nuh see nothing pon yuh foot every minute. Yeah. Is it your vibes to broke or it's my vibes supposed to broke? Huh? My vibes, honey. Your vibes supposed to broke or it's mine? You look like you lose a screw. I tell you that ticks is crawling all over me and I'm looking you talking about me broke-ing your vibes. If you want me to leave, you try tell me. Nuh bother go nowhere, man. I said, let me leave out here since that it's a problem. If I cannot tell you how I feel, why should I sit with you? Honey, but it mek mi feel upset, man. Upset over what? You should be upset over the ticks dem catching me. You coming, don't want me to say how I feel. Well, let me tell you something. Anytime you think that I cannot speak my mind, call it off. You understand me? I'm not going to make no little boy run my head and let me feel uncomfortable. I am the one minding you. You hear what I said? Yes, honey. So you supposed to let me feel like I'm young and I'm a woman. You don't come and cowing me over everything. I'm sorry. You cyaan done now. I'm sorry. If mi cyaan done. You see how mi deh and nice, nice with you and couldn't wait to see you and you just let me feel. Woman like me don't put down my bags at place like this, you know. Woman like me, you don't find dem here, you know. You know that? Mi sorry, you cyaan done now. You a go mek people pass and see and hear we in here so. You cyaan done now. You seh you come fi have a good time. Mek we have a good time now. Yes, but you should have thought about that before you come and cowing me and telling me like me insulting you or something because things is crawling all over my body. And big old man like you don't know how to clean up the pass fi mek your woman come through. You don't see the place growing up. Honey, everything in a rush, honey. You nuh see seh a rush mi haffi rush fi come here. You rush to come here, but plan, you call mi this morning, honey. Because I want to see my man. Yeah, but mi coulda rush come and do things so like that. You haffi plan a date and then we come and do what we a do. Come and do, we come and do what? You know that the pass is not clear enough for me. And if you know that I'm going to call you anytime because you're always begging me money, you should have make sure that the pass is clean. Because all you do is just call me and beg, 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 beg every time. So you make sure I am comfortable. I'm not insulting you, I'm just letting you know. You carry little money for me? Yes, I bring it. Let me give me it then, no? You see how you glad fi get what mi have? You see how you glad for it? You know how mi come by it? Is mi husband is rich, it's not me. You nuh haffi a rub it on mi face. Mi just a mek you know mi husband work very hard for him money. So you nuh come every minute, I only want to beg mi money and that's the only time you want to see me. Alright, honey, yes, steal your money. Nuh bother wid it, yuh know, because yuh have nowhere else to get anything. 'Cause it's not like yuh woman making money. Stay wid yuh money. And this is $100,000. Yuh better make sure that it helps you out very well for quite a while. Yuh sure it nuh short or nothing, honey? Oh my God. Errol? No, because yuh need less. It must be that. If it even short, it's less than it yuh supposed to get. Yuh know that? Thank yuh fi it, honey. Thank yuh. Yeah. I realize that with young boys, that's the only time dem love dem sugar mommy. When dem give dem what dem want. Yuh see how quick yuh lap on pon mi, di kiss off mi jaw? Eh? Honey, yuh know seh mi love yuh, honey, but di way yuh a behave from yuh come here, honey, mek mi just feel bad. A so mi want yuh mek mi feel like a woman when mi come weh yuh deh. A so yuh fi romantic wid mi. A so yuh romantic wid yuh gyal? No, honey. Yuh better make sure. No, honey, we nuh romantic because mi well waan leave her now, honey. When yuh plan to leave her? Mi nuh really know yet, but mi well waan leave her and be wid yuh, honey. Oh, God. You know what I was thinking? When you leave her, right? I'm going to rent somewhere and put you. You hear me? Yes, honey, where yuh can see mi when yuh want. Anytime I just, yes, I just tell my husband that I'm going to visit my friend and then I'll come and see you. That's so much easier and better for me. I don't have to be worrying, wondering what you guys is doing. Because mi can't bear fi see her when she up by mi house, yuh know, to be honest with you. Every minute something just a bubble inna mi, bubble inna mi fi inna contention wid her, yuh know. But it's just because yuh beg di work fi her, mek mi give it to her, yuh know. Because mi nuh like her, because when mi realize seh a she yuh wrap up inna yuh arms every night, I feel so bad. That's the reason why I try my best to keep her late at work, yuh know, because mi nuh want her fi come early and come touch yuh up. So, honey, how yuh know what yuh seh? So, weh yuh think a di best way how mi coulda leave her? Yuh would have to figure that out. Nuh just leave her. A how long unu deh, yuh deh hitch on pon her? Yuh nuh see seh she can't help yuh. How long unu deh? Couple years well, honey. But she can't help yuh, no progress nuh deh deh so. Yeah, mi see it too, honey, because nothing nah go on, every day a same poverty, every Hungry, hungry, hungry. A same soursop leaf tea every morning, honey. And I have so many things that I want to give you to drink. And we can even have a helper to make it if that's what you want. Mi don't like that, honey. A so mi love young bwoy, yuh know, because they are the only one would stoop to our level, yuh know. Yuh know that? Yuh think seh di big man dem don't do all a di things dem weh yuh don't do just fi reach weh yuh waan go? But anyway, I will help you anywhere you want to go as long as you let me feel safe and feel loved by you. Honey, yuh know what come to mi? What? Yuh know seh mi coulda put one condom bag a di doorway and go in and mek she feel, mek mi ask her a which man did deh deh wid her. That sound good. That woulda be a good, good idea. And then yuh war her and send her out a di house. Yeah, that woulda be a good, good idea. It's how yuh come up, how yuh come up wid that? Mi just deh yah, honey, and it just click inna mi head and seh, mi haffi mek it look like seh is a man and her deh inna yuh house. That sound good. That sound good. So yuh just mek she leave. Or if she nuh waan leave, if a fi her place, mi rent some A my place, honey. Well, alright, mek she gwaan and then mi fix up di place for yuh, yuh hear? But mi really like di idea. That's a good idea. Put di condom bag outside, and then when yuh go and see it, yuh know, run her out. Wow. Or yuh coulda do it. Mi coulda do what? Put it out there. How mi coulda go put it out there a yuh yard? Yuh nuh sneak out. Yuh nuh sneak inna yuh yard, honey. Mi come a yuh yard? Yes, honey. Di two a we coulda work it. Honey, that is your baton that you have to run with, not me. Yuh could never want mi fi leave from my yard fi go put condom bag a yuh woman door. That is very out of order and distasteful. But a di two a we a plan this, honey. Di two a we planning it, but that distasteful for mi. How it would look for mi to go down by yuh house, go deh put down condom bag wid sperm in it? No, honey, I cannot. cannot do that. Don't come up with that, please. I'm begging you. Honey, come, go buy one patty because here so mek yuh feel uncomfortable. Yes, darling. Come. Yuh not even let mi brush off my bag. Come on. Oh, Jesus! Oh, I siddung so long that di hip yah knock it out. No, man, slap it so. Ah, yuh see when I sit down too long, I can't get up, yuh know, di hip yah give mi a hard time. Yeah, all of that soon alright. I soon mek yuh get a massage and everything. Don't worry yuhself, honey. Thank you, my love. Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. With di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle the fire.